Bandolo o Kristo Yesu ndedindolo na musangu babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bonba wenge dimalalanga o kalata mienge ma David nomba dom na lombi mwemba mlondemba na malanga mo esele bisodilongi mwenge mbande ne Yehova lobalongo. Mbande ne Yehova lobalongo, mbande na busane wa wone woninda bwa makaka mbowa Farao numotanjo. Mbande na kakane wa bonam otetene ya ese mundi bwam ekompo e monde manyongo na bombo beyidi londo libwa bapom o mundi mwadikaki ekompo e monde manyongo na bombo beyidi. Nikanye mbale de wande we njawe no dipitala sule pende na wa ose jemi alasu tonguya na ealango odinala Kristo Yesu sangu. Amen. Mwenge mwa David dom na lombi mwemba londemba oten lalanga yeke tengena na tondiwa a Yehova nginyam. Amen. Bandolo o Yesu mun mwenge matelendi momene na biala ba nginya na banzolo ba mlonge ngosu na tondiwa Yehova nde o din walanelao la leele lanja Yehova eno akwala na nginyao. Onyola nje amabele nomo na nginyao gende onyola na mun mwenge aluleno o mbusa sunga belao o mama basingi dibao nde na odiala Saul. Yehova aliye King David na monde emonginya muna tete muna yeye di kolongone yene be usobe ubeteme di banginya denate nanjika di mene di memba no na tetende ebiso nginyae na din kwala la David di bende janda na amemba na momene na tona dina lao Yehova nde emo nginya. Yehova asibete namo. Nyonga mnyende na obon bunya bwa wenge uwana mba diwelebeka David jembe na motetende ebisonginya diwele ukwala nika diwele utimbisele nika diwele odube nika abe pe biso na di bolane nika ete bisonginya keye ke itenge nje di mongele no bene kanginya esi bene langisan na nje na mo eno biso tongu ya na nginyao
njena imaliele na itite na iwele bolane mo amabolamo o semotasunya teten unenge bia na dube na tena usu na monde ebiso nginya. Amen. Tete na bolinde owa masuma ma njiba mlima o nyola yene yala ubodino biso yena yende pusele la mutango David leye biso ojombwa bitemedi basu balunge jene kapokamo jongise o sebedino biso na diwele ukwala na wande we biso nginya nani kanyongwa nepe biso na disi songele umonyanginya su tonginya mutumonu pepe nde umonyanginya ngo unyola lambotele nale bisomse odialongo lamu yao mikusa na bana banyuwe bato babeboa na babowedi odialongo lamu yao babesebe na bemsolo kibachaka beba madaka bele odialongo lamu yao ndabo asunya mbia odialongo lamu yao tete eselene kombo asu na bene be kombo bese de pete mwemba mongo na muwele be kana yanga menno munonge pe mwenya nginyango buka nginya wase odnala Yesu Kristu. Amen.